ambisyon, disiplina, determinasyon ken ayat. Dagitoy tagbalin atulbek dagiti nasurok 8 a delegasyon ti probinsya para iti masungad a Cordillera Administrative Region Athletic Association Meet 2026. Opisyalin anang rugi ti dapulong nga aldaw ng intensive training dagiti 703 athletes. Buklen ti 271 nga estudyante manipod elementarya, idinto 432 iti sekundarya, ti makibalubal iti 20 ket inem nga sports discipline. May sa ti swimming kadagiti sports event ang nagsiglatan ti probinsya iti napalabas a karaa. Medyo awan ti dadakpil ng ubing minat tamam so nga idubduble ti trabaho mi nga mag-train ket ngata. Amin mo nang basta jo buo nga bagi dam pagsaan. Endurance sige mo. Dagi muscle damam. Gusto jay komam, jay set up ti mind damam. Dapat ke training. Di maapagadalan teg-serbi ability schools dagiti athletes pakairamanan ti Bangged West Central School, Bangged East Elementary School, Abra High School, Sinapangan Elementary School, Bangbanga Elementary School, ken nainayon ti Calaba Elementary School. So far wala silang mga request na modular. So expected they are still conducting face-to-face classes. No? Total digi rooms nga mausarmat ket they have set aside rooms na hindi nila gagamitin, but they have reserved the rooms also so that classes will continue. No maidasig itay na panatawen at atidog itat intensive training dagiti atleta. We always aim for better performance and higher achievement, of course. If we were able to get more than 20 goals last year, then baka nangato pa yung medjay, and then hopefully magla-level up din tayo sa ranking. We are number 5 in the ranking, and then although nagpangato yung gold medals tayo, imaduti gold medals, pero we retain our previous ranking in 2024. So of course we want to level up. So magmamanumet kadagiti training venue tinaiyakar. Dala dagitay dadumang na late iti pa nag-start na ada dagitay changes iti training venue di mi napakadaan ito'y Oval Gymnasium Manawagayam iti panaka-repair na ket binirukan mi pa iti pakay transfer anda. Manarimaan meten ti panagsapol ti PGA kadagiti kanayunan at trainers ang makatulong kadagiti atleta ang mangibagi iti probinsya. Basar iti niyuswat a regional mancom iti December, February 23 to opisyal a panaglukat ti Kara Meet 2026 kaya naglipas inton February 27 ang maangay ijay la Trinidad Benguet. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.